Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari Empat, 12 hari bulan lima begulai enggau aku Bu Mawin kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak keras deka nyapai juluk ati ti deka nentuka pengawa meranakka puku meruan dipejalaika ba sektor kompeni luar industri betanam betupi. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madahka sektor kompeni luar enggau masuk pengawa tu endang beguna bendar dikena nentuka juluk ati perintah ti deka nambahka belanja idup rayat ari 38 peratus jam ke diatu ngagai 60 peratus lebuh datai ba taun 2030. Iya madahka sektor kompeni luar ti chakah ba pengawa betanam betupi moden mega ulih ngemujurka juluk ati perintah ti deka nyadi pengimport pengimport utama dalam timpuh lapan taun agi ngambi enda balat bepanggai ba barang import. Tegal nya Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madahka perintah udah sedia nyediaka infrastruktur ke diguna kena ngemansangka industri betanam betupi baka aksesibiliti ai, arus penyambung enggau dana dikena meransang kompeni luar enggau masuk pengawa tu. Iya mansutka jaku tu ba pengawa bejadi program Mantar Aco Lepa Ajau Birami Gawai 2022 ke diatur RTM Sarawak ngena saup Opis Betanam Betupi Sarawak enggau Gerempung Alumni Dayak Universiti Malaya, PADUM, ba RTM Kuching sehari tu tadi. Program Mantar Aco Lepa Ajau Birami Gawai tauka program Pragawai ke diatur RTM Sarawak ngena saup Opis Betanam Betupi Menua Sarawak enggau Gerempung Dayak Alumni Universiti Malaysia deka ngayanka adat begutung ruyung tauka beduruk antara raban bansa Dayak lebuh ke ngintu Gawai Dayak. Ketuai Penolong Pengarah Seksyen Radio RTM Sarawak, Meryl Chungat madahka program nya chukup besar reti laban nya deka ngayanka adat raban bansa Dayak ti begutung ruyung nyediaka kuih asal ke semina ulih ditemu maya orang ke deka ngintu Gawai Dayak. Kalau dekat rumah panjang, kalau bangsa Iban, kita istilahkan sebagai beduruk lah. Dari satu bilik ke satu bilik menyediakan contohnya kuih penganan. Kalau dalam sesi tersebut, kita dapat bayangkan yang satu bilik tu akan berbunyi lah. Dia orang mengetuk kuih penganan. Jadi kita ingin memaparkan budaya gotong royong lah, budaya beduruk. Iya madahka program nya diatur nitihka penemu ti ngatur program drive-thru bubur lambuk pedas ke diatur dalam bulan Ramadan tu kemari. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita RTM ba program Mantar Aco Lepa Ajau Birami Gawai ba Palan RTM Kuching sehari tu tadi. Berebak enggau nya, Pemesai Opis Betanam Betupi, Unjah Awit madahka program ke diatur ngena saup ejensi tu ngayanka kaul ti manah antara ejensi kelimpah ari bekunsika pengaga ati lebuh ngintu Hari Gawai Dayak ti deka datai. Ini merupakan permulaan bukan terakhir, dia akan berterusan nanti. Saya memang ada diberitahu kami punya pengarah bahawa program seperti ini seharusnya dijalankan tiap-tiap taun. Pengawa ti diatur ba program tu muak ke pagi tadi iya nya nyumai kuih asal sereta nyediaka lebih 4000 bungkus kuih asal. Empat jenis kuih iaitu kuih penganan, kuih tradisi kaum Iban, kuih cap ataupun kuih loyang dari tradisi kaum Bidayuh dan juga kuih urum ataupun lebih juga dikenali sebagai kuih dinoh dari masyarakat kaum Kenyah dan kaum Kayan dan juga kelupis, ini kelupis daripada Limbang, khas diterbangkan daripada Limbang, popular di kalangan kaum Lumbawang dan juga kaum Bisaya. Pengerami Ramah Tamah Aidilfitri enggau Pragawai 2022 ke diatur Opis Residen bagi Menua Miri ngena saup ejensi enggau opis ba Kompleks Islam Sarawak Miri sehari tu tadi keterubah iya diatur berindik ari pandemik COVID-19 ti nuntung menua Malaysia kenyau dua taun ke udah lalu. Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ba sebengkah penerang madahka pengerami nya siti ari chara dikena ngerapitka kaul entara semua orang ke datai ngulu pengerami nya. Pengerami Ramah Tamah Aidilfitri enggau Pra Gawai 2022 tu mega digulu Sapit Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Rosey Yunus. Pengerami nya sekali tu dipasuk lapan buah agensi enggau opis ti nyediaka teratak raya enggau ruai gawai ti nyediaka mayuh macham bansa pemakai Hari Raya Aidilfitri sereta pemakai Hari Gawai. Teratak raya enggau ruai gawai siti ari pengerami ti nyadi tanda ngagai penyerakup pupu raban bansa di menua tu ti bebasaka pangan diri. Ba pengerami tu, Tuai Raban Bansa Melayu Miri, Makmum, nyadi champion ba pekit bangsal bejual pemadu manah enggau kreatif. Sama bisi enggau masuk pekit tu iya nya Opis Presiden Bagi Menua Miri enggau Opis Pelilih Miri Kampung Rando, Opis Perbendaharahan Bagi Menua Miri, Opis Pengarap Islam Sarawak Bagi Menua Miri, Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Bagi Menua Miri sereta Opis Tuai Raban Bansa enggau Tuai Raban Bansa Iban Pelilih Miri. Tiga iku tuai raban bansa di Bagi Menua Sibu udah dipadu udah dipadu mangkuk baru pengawa ba sebengkah pengerami ke diatur ba Opis Residen Bagi Menua Sibu sehari tu tadi. Sida tiga tu iya nya Temenggung Stanley Gramong, Temenggung Datuk Haji Wan Hamid Edrus enggau Temenggung Datu Lau Lee Ming. Tuai raban bansa Iban Temenggung Stanley Gramong ti ditanya pengarang berita meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban agi ngemendarka iya nampung sereta bejalaika pengawa ke rayat di Sibu. Aku ngarap ke semua iya nya ari baruh pegai aku iya nya bahagian ketiga tu termasuk Selangau, Kenawit. Aku minta semua ketua masyarakat di baruh ari pemancha nyentuk ke pengulu sampai ngagai tu rumah ngarap ke kitai mesti enda tau enda rajin bekereja. Berebak nya Tuai Raban Bansa Melayu Melanau iya nya Datu Haji Wan Hamid Edrus madah juluk ati iya iya nya deka ke mayuh agi projek pemansang enggau peluang ekonomi ti sama bela antara raban bansa asal enggau ukai raban bansa asal di Sibu. Kalau kerja kuat, perancangan yang bagus dan sik susah gila untuk membangun kalau orang kita mau. Itu yang penting lah. Dan kerjasama, jangan politik kuat gila. Politik kuat gila boleh boleh menyusahkan kita pun. Kita mesti fokus ke arah yang bagus, membangun untuk masa depan anak cucu kita kelak. Lalu Temenggung Datu Lau Lee Ming madah deka majak bejalaika pengawa ngagai rayat kelebih agi ba pemansang ekonomi rama kelimpah ari begempung enggau semua orang ke pemansang menua Sibu. Ba pengerami ke sama, surat mangkuk pengawa nyadi pengulu mega diserah ke sitak Kaunsil Nengeri Dun Palawan enggau Bukit Assek. Opis Menteri Penyambung enggau Multimedia, KCOM, bisi ati deka ngemansangka infrastruktur digital enggau palan pengkomputeran enggau ngaduka data ti beprestasi tinggi di Malaysia. Pengawa nya setipak enggau juluk ati ke ditaga ba Langgur Pengatur Ekonomi Digital Malaysia, MyDigital. Kepala Sekretari KCOM Datuk Seri Mohamad Mentek madahka pengawa pemansang nya deka ngempung kapasiti big data sereta nyediaka pengawa ngaduka data enggau kapasiti pengkomputeran awan. Kebuah alai piak laban majak mayuh menua sereta sektor ekonomi ngalih ngagai transformasi digital lalu pejalai data diperati majak jampat sereta majak ngerembai. Baka pengawa dagang ti ulih masuk ngagai market baru ke menua luar, arus data mega diatu jauh ngerembai ngelui ari antara menua ngagai menua bukai, Ke alai tu tau bendar ngujungka personal data pantis. Nya alai chukup beguna perintah numbuhka pengawa nyarap tauka polisi ke patut kena nentuka arus data ulih dijaga dikena nyaga pengelantang enggau kedaulatan sereta ngemendarka arus data dipejalaika enggau likun. Gerempung Wartawan Utara Sarawak, NSJA, keterubah iya deka ngatur pengerami makai lemai apresiasi media beserimbai enggau Hari Wartawan Nasional Hawana kena 27 hari bulan lima tu ba sebengkah util di ti tebilang di Miri. Pengerusi pengatur pengerami tu Catherine Nigang madahka Sapit Premier Sarawak ke lalu nyadi Menteri Local Government enggau Pengawa Berumah Sarawak, Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian diadang datai lalu bejadika pengerami nya ila. Catherine Igang madahka pengerami tu diatur sepengudah dua taun enda diatur ketegal pengelekai Covid 19 di menua tu. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah penerang sepengudah nyadi tuai aum begulai enggau kaban komuniti pengatur pengerami nya ba Bilik Aum Library Menua Sarawak, Miri. Pengerami ke diatur beserimbai enggau Hari Wartawan Nasional ti ditetapka perintah ba taun 2018 sereta disambut ninting 29 hari bulan lima tu diatur enggau tuju kena ngenang pengawa raban pengarang berita di Malaysia enggau ngerapitka kaul antara pangan diri. Berebak enggau nya, Catherine Iga ngelaluka pemeri ari orang ti bisi ati deka meri bantu perais chabut lumur benasit ba malam nya ke tanda terima kasih ngagai sida media. Dua iku melaki bini bebadi nyawa lalu siku agi diripotka bakal ba sebengkah penusah jalai alun antara dua buah kereta ba jalai FAC ari Kuching nuju ke Telaga Ai sehari tu tadi. Penerang ari Bilik Operasi PGO Bumba madahka sepasang melaki bini nya ditetapka nadai ba palan penusah tu ke nyadi urung pukul 7:10 minit pagi. Raban bomba ngesah palan penusah tu udah tenerima kangau ari mensia mayuh urung pukul 7:13 minit pagi. Iya ke bakal udah dianjung raban EMRS Bomba berubat ngagai Sepital Besai Sarawak lalu iya ke bebadi nyawa udah diserahka ngagai polis ngambi dipansik enggau silik agi. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia ba diri kitai sereta bela ngusung pangan diri enggau sama nyaga pengerai. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madah kediri mupuk dulu.